With technology and humanity, we can go further together. Vodacom. Njengoko ke iMpuma Koloni ijonge kakhulu kwezophuhliso, namhlanje ke sinodliwano ndlebe noMr Kotobe othe wonyulwa wangomnye wabagqatswa kwi-Eastern Cape Youth Awards. Ukanti ke namhlanje uzasinabisela banzi okokuba abantu bangenza njani okokuba bambeke emephini yeMpuma Koloni. Wathetha ke wenjenje. Igama lami ngumawethu kwaKotobe, i-founder ye-MLK Concepts. MLK ke iqulunqwe ngo-2017, ivela ke nezi zinto zilandelayo. Events management, multimedia productions, social media marketing, as well as artist and projects management. Msasazi wami ke njengoba ndisitsho sine-pillars eziyi-4 esizenzayo si-MLK, kodwa ke 4 years later sinobalula ngoku into yokuba siye sachongwa ke i-Eastern Cape Youth Awards, isichongela ke enye ye-pillars zethu i-events management. Isothusile kakhulu ke msasazi ke kuba ke sisebancinci sisazifikela kwi-industry, kodwa ke sikhulumanca kakhulu xa sisiva into yokuba nathi sichongiwe e-Eastern Cape. Siyawukhumbula ke ba Eastern Cape likhaya lengqwele, ziphume apha ke intshatsheli ezininzi, sinobalulo Tata Mandela, oba uSteve Biko njalo njalo, oba uTshwethe njalo njalo. Ngoku ke ndiyabona ba ke iya isulela nalapha kuthi kuba thina sisebatsha, kodwa ke siyaza nezinto ezirayithi ezirelevant apha ke kwikhaya lengqwele. Injalo ke msasazi, njengoba sisitsho ke sisithi ke sichongiwe, umcimbi lona wona uzawube ubanjwe nge-18th kaJulayi. Kuceliwe ke into yokuba kuze ube kanti uyaphumelela kufuneka ube kanti uvotelwe. Siyavota ke, kuyanyanzeleka ukubana sivotile. I-SMS nganye ibiza i-R2. Eza free bundles ke neza free airtimes azisebenzi, kufuneka umntu ahambe ayokufuna airtime ukwenzela into yokuba bakwazi ukuvota. Sivota ke ngolu hlobo, uya SMS-a u-ECYA19 ufaka phaa kula number ithi 34270. Siyabongoza ke kuba bukeli beZolisha TV ukubana nale mayibuyele ekhaya. Andiqalwe namsasazi ukubana ndibe kanti ndichongiwe. Bendike ndachongwa ngo-2019, ingoma national ndabuya nayo as the best gospel promoter. Ngoku ke ndiza ebantwini ndibabongoza kuba ke ndingowalapha nam, phansi kweBuffalo City Metro Municipality. Ndisithi ndicela abantu ndivotele ukwenzela xa sibuye nayo ayizuba ibe imikama wethu Kotobe, izabe iye yethu sisonke sisithi nathi apha Eastern Cape siyakwazi uba sifikelele emanqunqweni. Yile nto ke silapha ke msasazi wam, sibulela kakhulu kwiZolisha TV ngethuba esinike lona, siqiniseke ukubana wonke umuntu obukileyo uyakwenza njalo. 10 SMS net per day iyawusincedisa loo nto leyo sibuye nayo. Enkosi kakhulu. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwiindaba zeZolisha Online TV, ndiseQonce.